Aleluia. Shalom, re phral, phenen mange te si ke ashunjol, svinsol tumen o Del, pacha le Devleski te avel pe tume. Shalom. Phenen mange te si ke ashunjol, mure phral, mure phea, jutin ame. Ok. Amen. Jutin ma te phenen mange sar ashunjol, te si ke misto ashunjol tumenge. Aleluia. Amen. Pacha le Devleski pe tumende, svinsol tumen o Del, savoren. Aleluia. Ajukelas te chidel pe hanci mai but jene, svinsol tumen o Del ande kadia riat, aleluia, raduime sim ke sim tumensa ek data mai but. Te das gloria, barimos le Devles. Shalom Adriano, shalom phralale. Shalom Yani, svinsol tu o Del. Ale phral, jutin ame Yani, Adriano, phralale, te saivol avas, kal phral, kal phea. Amen. Jutin ama te sai ramon amenge te si ke mai angle ashunjola misto, ke sa pe kare dar sam kakala aparatonsa ke sai shinjol, sai blokil pe. Amen. Aleluia. Nais tuke, muro Del. Ariatsi te avas svinsome, ariatsi te avas benime, chaches, so dam ame rigate pe kadia sama, te sai keras kado live, te jal o barimos, ka Del o juvindo. Shalom, Khainko, svinsol tut o Del, ale phral, jutisar ame, Khainko, te sai vulaves ka amare phral, ka amare rom, ando Francuzo. Shalom Vania, svinsol tumen o Del, ai Congo di San, René, pacha le Devleski te avel pe tume. Shalom Vosho, svinsol tut o Del. Pacha le Devleski te avel pe tu, Abraham, svinsol tut o Del. Phenen mange te si ke ashunjola misto o glaso, te si ke ashunjol misto. Kana todem hanci mai but efekto, chi janav tala ke ashunjol. Jutin ma, te na mai shinas, te jal vorta e buchi. Abraham, phralale, te sai jutin ma. Amen. Aleluia. Si te avas svinsome, si te avas benime, kamas te jilavas jile po luvudimos le Devlesko, ai si mange po ilo te vulavav tusa ek vorba. Ai te rujis ame anda amare nasvale, andal manush kai trubul le. Aleluia. Amen, aleluia. Shalom Diego, svinsol tut o Del. Jutisar ma te vulav. Pacha le Devleski pe tumende, Roland. Aleluia. Io misto. Ricardo, svinsol tut o Del. David, Patrina, Quick. Pacha le Devleski te avel pe tute, muro phral. Ai pe sa le phral, le phea kai den akana andre, svinsol tumen o Del. Misto mange ke sim tumensa ande kadia riat. Amen. Aven das gloria le Devlesa, amen bararaf le Hristos ko anav andek than. Aleluya. Ai so kamav te phenav tuke si ke areat si yek reat ke kamas te das gloria le Devles, te kames chi de cha familia, chi de che narodos, aleluya. Te avela tuke phulo te tsos anava manushenge ke kames te aven amensa andre ramosar, numa importanto mange te chides cha familia. Pashon le bare jesa te gara, kolaver te gara, le Krechunoske, kai si te avas sa e familia andek than, nane si sara le Devleske. Numa ando anav le Hristosko kamlem ande kadia reat te vulavav tusa ek divano papatsima le Devleski. Ai kamlem tusa te luvudisarav, te bararav le Hristosko anav. Pachav ai janav ke o Del lo lasho amensa. Janav ke si ame ek Del chacho, janav ke si ame ek Del pherdo putiar. Janav ke si ame ek Del kai bushol o Del la milako. O Del kai si pherdo gras, o Del kai si pherdo mila, aleluya. Ajes janav ke si te del tusa duma o Del. Te kames sa di mansa de gloria le Devles, barial le Hristosko anav, ai kamav tusa te vazdav akana yek jili luvudimaski. Ai te das gloria amare Devles, ai kamav te phenav tusa amaro Del, amaro Rai, thas kadala minutsi, kado jes, ande che vas kadia reat Hristo mro Del. Ajes janas, Devla, ke san amensa, ande amare famili, okolo tutar o Svinto Duho le Devlesko akana kamel te lel o kontrolo, puter choilo, mangav tutar ando anav le Hristosko, na dik kado sar ek programo, na dik kako sar ek buchi yek mai but. Kamav te alares ke kamav te del tusa duma o Del, kamel e prezensa le Devleski te azbal tu, kamel o Hristo te del tusa duma, puter o vudar le Hristoske. Puter o vudar le Hristoske, puter o vudar le Amperatoske. Mek te avel andre, mek te lel than ande cho kher. Ai phrala, pheo, tu kai luvudis, kai barares le Devles, kai phenas kadia bari vorba, kuchi vorba. Tu kai san adoratoro, tu kai san ek juvli kai adoris, ek phral kai adoris. Manglemas tutar akana te phenes: Raia, trushalo sim tutar. Akharav ka chi prezensia. Akharav ka chi vorba te azbal ame, akharav ka cho Duho te azbal ame. Kamav sar ek khangeri te kerav tusa, chi janav so di vremia jal amenge. Kamav sar ek khangeri te jal tusa, khere sam, aleluya, si pacha okolo amendar. Manglemas tutar te des andre mansa. Janav ke si te azbal amen o Del o juvindo. Ai kai godi avena, eta le phrala anda Belgica, le phrala anda Italia, dikhav le phrala anda Niamtso, le phrala anda Frantsuzo, amendar anda Paris, aleluya. Le phrala anda Anglia dikhav, aleluya. Kon godi si, dikhav vi phrala anda Latin America, dikhav phral manush, la khangeriake, servitororea, jilabaitorore, vi kristianorea. Kamav tumen anda samo elo, kado sas mange po elo te phenav tumenge. Janav ke andek than sam zurale, janav ke sai jinas pe tumende, ame pachas ande ek Del baro juvindo, aleluya, ai kana sam andek than chidine, ai vazdas o Amperato, vazdas o anav le Hristosko, vareso kerjol ande lumia, e vorba le Devleski phenel ke vo si kai paruvel, kai paruvel le tsaiturea, kai paruvel le circonstances, kai paruvel po mishtimos le manushenge kai kamel les, aleluya. Janav ke sam ek Del baro juvindo. Shalom. Fardi svintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, ai sa amare phrala, amare phea, kai ramena amenge akana. Aven das gloria le Devles andek than. Aleluya. O, nais tuke mro Del. Aven ande prezensa le Devleski, aleluya. Aleluya. Vazde ta cho vast kotse kai san, aleluya. Akhar o Amperato te avel. He Devla, aidi azba ame, Devla. Mek chi gloria, Devla, te ulel akana. Janes so mangav mangav katar o Svinto Duho le Devlesko te raduil tu adjes, aleluya. Pachav ke o Svinto Duho le Devlesko si kai raduil ame, ai si mai djine kai si ludisaras le Devlesko anav anengsa. Devla baria, ai dian de muro milo, ke bi tuko našti trail, me sim hasardo. Devla baria, aleluya. Ai dian de muro ilo, ke bi tuko našti trail, me sim hasardo. Aleluya. Muliar pe bacho Svinto Duho te šaj avav raduime, či mai darav, či mai rovav, san paša ma. Pe manca, muliar pe bacho Svinto Duho te šaj avav raduime, či mai darav, či mai rovav, san paša ma. Pe manca, aleluya. Devla baria, ai dian de muro milo, ke bi tuko našti trail, me sim hasardo. Muliar pe bacho Svinto Duho. Muliar pe bacho Svinto Duho, i te šaj avav raduime, či mai darav, či mai rovav, san paša ma. Aleluya. Che drago kai sai phenes ke si o Del paša tu. Aleluya. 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 Shalom, baro, shalom, halale. Aleluya. De gloria le Devles, baria le Devlesko anav. Aleluya. Muliar pe bacho Svinto Duho. Yo, Tata. Te šaj avav raduime, či mai darav, ai či mai rovav, san paša ma. Aleluya. Kon del gloria le Devles, kon phenel amen, kon phenel nais tuke, Raia. Aleluya, aleluya, aleluya. Amen. Amen. Amaro Del lašo, amaro Del baro. Aleluya. Chi zhanav so kai sanas tu kado kurko kai gelian, da magino ke amborim gelian te chines, te keres sogodi trubul pe kadala zhesale bare kai avile, pachav ke samas ane but lef chi angle palpale, but stress, but buchi. Ama kamav te da magino ke vuni manush rudjisaile anda penge manush. Rudjisaile ke lenge manush le ande spiti, rudjisaile ke lenge manush le ande nokazo, ande problemo. Vuni familitsi sas problemurea, sas dukh, sas asua. Manglemas te sai rudjisaras anda lende ando anav le Hristos, ka te thas ame angla Del o zhuvindo. Aleluya. Chi bistras khanikas, kamas te rudjis ame anda sa kadala manush, anda sa kadala zhene. Aleluya. Si mange poilo te zhrabav tuke ek zhili, te das gloria barimos le Devles, aleluya. Ek zhili kai man but keria buchi o Del mantsa. Aresle vremia kai vi mande sas ek manush ande spita. Kodo sas moro dad. Bare vorbi phenea amenge le doktorer, kodo sas de 500 bersh palpale. Ai kamav te phenav tumenge ke vi me nakhlem ek vremia truno, phari. Numa naisisarav le Devleske, sas ame ek Del baro, sas ame ek Del zhuvindo, kai las ama amenda. Ai zhanes so, musai mange te phenav. Manush aliarel pe korkoro, aliarel pe dukhado. Markar but, de fiar but manush sas okolo amendar, avile te dikhen ame, pastorure andal thema avile, sa amaro foro chida pe, thodam ame, rudjisailam, no but zhene sas okolo amendar. Nas zhela ke korkoro samas, numa ande moro ilo aliaravas ma de fiar korkoro. Ai kothe dia ma o Del ek zhili, ai kamna te phenel mange ke vitala ke moro dad muride mekel ma, vitala ke familia mekel ma, boshora chi mekel ma. Ai kamav tusa te zhrabav kacha zhili ko barimos le Devlesko. Aleluya. Amen. Ai kamav te ashunes. Aleluya. Kana o David gelo te marel pe, nas chi yek manush kothe pasha leste, vi leske manush mukle les korkoro, nas khonik pasha leste. Ai kana o Jesus gelo te rudjil pe, nas chi yek manush kothe pasha leste, vi leske manush mekle les korkoro ando Getsemane. Numa dikh so kerdea vo: Devla, san mantsa, ai tu chi mukes ma, tu kames man. o Jesus gelo te rudžil pe, baš či jekh manuš kote paša leste, phenel leske: Manuš, mek le les korkoro ando Getsemane. Numa dikh so činela o Del, Devla, sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames ma. Vi muro dad te mukel ma, muri dej te bistrel ma, tu či mukes man. Devla, sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames ma. Vi muro dad te mukel ma, muri dej te bistrel ma, tu či mukes man. Devla, sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames man. Vi muro dad te mukel ma, muri dej te bistrel ma, tu či mukes man, muro Del. Aj kamav te dav avindo pa sa le manuš kaj ande kado berš nakhle dukh, nakhle čhino, nakhle asva. Amburi manuš gele tar lendar, ma kamav te phenav tuke, čo Del či mekel tu, čo Del lo tusa. Aleluya. Aj či mekel tu, aj či bistrel tu. Luvudime te avel le Devlesko anav. Aleluya. Ma kamav te lav kača džili tusa, aleluya, ke larav ke Del tusa dumadel. Či san korkoro, aleluya. Familia mekla tu, amborim dad aj dej mekla tu. Numa čo Del či mekla tu. Žanes ke vi o David gelo korkoro karing pesko Goliat. Numa ašun so, ke tani mekle les, narodo mekla les, leske phral mekle les. Numa o Del či mekla les. Aleluya. Aleluya. Kana o David gelo te marel pe, našti jekh manuš kote paša leste, vi leske: Manuš, muk le les korkoro, nasko nik paša leste. Aj kam vi tu alares tu kadja, numa ašun. Kana o Jesus, aleluya, gelo te rudžil pe, našti jekh manuš kote paša leste, vi leske: Manuš, muk le les korkoro ando Getsemane. Sostar kastar naj tu te phenas ke Devla sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames ma. Vi muro dad te mukel ma, muri dej te bistrel ma, tu či mukes ma. Devla sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames ma. Vi muro dad te mukel ma, muri dej te bistrel ma, tu či mukes man, muro Del. O, ja bagara so, bagara se. Kana o Jesus gelo te rudžil pe, našti jekh manuš kote paša leste, vi leske: Manuš, muk le les korkoro ando Getsemane. Vate tu vas kote kaj san aj phen manca: Devla sa manca, aj tu či mukes ma, tu kames man. pe cho Del? Kon phenel tuke ke san kokro? Kon phenel tuke ke kon chirikhel tu? Kon phenel tuke ke korkoro san? No! O Jesus lo tusa. Iria magaraso, ro bogorose, iria magarase, iria magaraso. Dela san mansa, ai tu chi mukes man, tu kames man. Vi muro Dad te mukel ma, muri dei te bistrel ma, tu chi mukes man. Dela san mansa, ai tu chi mukes man, tu kames man. Vi muro Dad te mukel ma, muri dei te bistrel ma, tu chi mukes man, muro Del. Muro Del. Muro Del. Chi mekhel tu dekh. Tiria dagaraso, ro bogorose, tiria dagaraso. Aleluya. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Nakhel opral pasa, ai vazdel man upre. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Aleluya. Nakhel opral pasa, ai vazdel man upre. Vi te nakhav adava, vi te nakhav adaja, phendian ke mansa san muro Del. Vi te nakhav adava, vi te nakhav adaja, phendian ke mansa san muro Del. Iria dagaraso, ro bogorose. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Le kakala vorbi. Nakhel opral pasa, ai vazdel man upre. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Nakhel opral pasa. Aleluya. Ai vazdel man upre. Vazde cho vast. Vi te nakhav adava, vi te nakhav adaja, phendian ke mansa san muro Del. Vi te nakhav adava, vi te nakhav adaja, phendian ke mansa san muro Del. Iria dagaraso, ro bogorose. Vazde cho vast, vazde cho vast kothe kai san. Iria dagaraso, ro bogorose. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Nakhel opral pasa, ai vazdel man upre. Lasho san muro Del, chi mila, chi geto. Zurales arav e prezența le Devleski. Aleluya. Lašo, phen manca, phen manca. San muro Del, či mila, či geto, nakhel opral pa sa. Aj vazdel man opre, lašo san muro Del, či mila, či geto, nakhel opral pa sa. Aj vazdel man opre. Vi te nakhav anda bal, vi te nakhav anda jakh, phenđan ke manca san muro Del. Varekasa del duma o Del. Tu salo či mekhel tu. Džanav ke nakhlan, nakhlan talazura, nakhlan jakh. Phenav tuke, Devla, kaj san, Raja, kaj san, Raja, trun mange. Ama či mekhlja tu, aleluya. Vo si o Del čačo, vo si o Del fidel, aleluya. Ke manca san muro Del. Zurales arav e prezența le Devleski. Aj vo adžes ažutil tu ka celo, ka celo paše. Pašelo akana paša tu. Phanav čaka, phanav čaka. Teria magara sorose. Aleluya. Pelares e prezența le Devleski. De duma ande lšiba akana. De duma ande lšiba. De gloria, de gloria le Devleski, de gloria le Devleski, de gloria le Devleski. Trubul tu. Trubul tu anda leski prezența. Na beš bi lesko, na beš, na beš. Na beš bi te alares leski prezența, sa pašol paša tu. Sodi šona, sodi kurke nakhen, sodi džesa nakhen. Alaras ferdi dar, ferdi holi, ferdi so si o manuš, so si anda manuš. No, trubul te alaras leski puči prezența, e prezența e amperatisko, aleluya, kaj avel, kana avel ek amperato, ek autorité avel, ek autorité avel, aleluya, ta musai o manuš te del čanga. Musai o manuš te perel tele pe peske čanga. Tirja ragara so ame či sam kanči, Raja. Av kaj o Jesus. Leste si o drav kaj saste te sastiarel tu, pe te počine. Av kaj o Jezus, leste si o drom kaj sastiarel tu, aleluya. Aj vo mangel tutar te manges lestar, ke vo mangel te sastiarel tu, pe te počine. Av kaj o Jezus. Janes sostar? Ke vo počinea tuke pe Golgota. Vo počinea peske ratesa, počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Aj janes kaj? Pe Golgota. Počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Pe Golgota. Vazde cho vast kaj kothe kaj san, počinea tuke sa o Rai o Kristo, aleluya. Leste si o drom kaj sastiarel tu. Aj vo mangel tutar te manges lestar, ke vo mangel te sastiarel tu, pe te počine. Av kaj o Jezus, vo počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Pe Golgota. Vo počinea mange. Vo počinea tuke sa. Peske ratesa počinea mange. Peske ratesa počinea mange. Pe Golgota. Te si ke san nasvalo, ke ya bagada solo dogodoso. Kas godi si akana dukh šereski, dukh zeyangi. Hiki ya magada solo dogodoso. Kon godi si les nasvalimos ande l buke. Vazde cho vast kothe kaj san akana, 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 ki ya bagada solo dogodose, ki ya magadas. Leste si o drom kaj sastiarel tu. Aj vo mangel tutar te manges lestar, ke vo mangel te sastiarel tu, pe te počines. Av kaj o Jezus. Pen mansa ka čavo ba. Vo počinea mange. Peske ratesa. Amen, o sastimos, amen, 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 le les akana, le les, aleluya. Aleluya. Amen, o sastimos, aleluya. Kodo kai preznail peske vosa, kodo si te dikhel e gloria le Devleski. Kodo kai preznail peske vosa. Sastikirdo pe Golgota. Ai vi tu, mo phral, kothe kai san. Pašte 300 žene sam ai opral. Ašun. Nai si sar le Devleske, sadola nek san sa akala 300 žene, te vazdan amaro glaso akana ande čo kher, na laža, kothe kai san, te vazdan čo glaso kothe kai san. Vazde čo glaso, luvudisar le Devles kothe kai san, hiria bagara soro logorose, phen ke čo Del lo baro. Čo Del lo baro. Oh. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. šaj o maklo le Devlesko, aj vo phirel dži kato šut te merel. Pala tu, pala ma, vo merel, o Kristo. Si o šaj o maklo le Devlesko, aj vo phirel dži kato šut te merel. Pala tu, pala ma, vo merel, o Kristo. Če ratesa Devla bučindja amaro trajo, sode tu kamljan amen, te avas saskepime. Če ratesa Devla bučindja amaro trajo, sode tu kamljan amen, te avas saskepime. Aleluja. Pačav ane so kerdja o Kristo. Pačav ando Raj o Kristo. Pačav ane lesko anav. Pačav ane so vo kerdja po krušo pe Golgota. Aleluja, aleluja. Amen, amen. Aleluja. Pačav ke si te del tu sa duma o Del akana, aleluja. Mangav te bešes manca. Kamav tusa te E pača le Devleski te avel pe tumende, kon godi djan andre, kon godi aviljan akana. Pašče o phral le 300 samas, aleluja. Aj univar šindžol, na daran, univar palpale avel, me dikhav kacar ašarav, ke univar kadja si, ke univar but džili si, aj univar šindžol. Phenen mange akana te si ke žal, te si ke ašunen ma, te si ke sa mišto, aleluja. Amen. Aškerav hanci, te dikhav te si ke žal, te si ke phirel žal. Amen, bravo. Amen. Amen. Manglemas tutar ma ek data, please, s'il vous plaît. Por favor. Te šaj vulaven ek data maj but. Duško, svincol tu o Del, e pača le Devleski te avel pe tute. Roland, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tu. Vulaven ek data mai but, moro, svintsol tu o Del, pastor, e pacha le Devleski. Shlak, phralale, Stevie, vulaven Abraham, ek data mai but ande l sobi. Pachav ke si te avel ek vorba kai si te svintsol tu, si te benil tu, pastoro Gregory, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tu. Bari manifestaciona duhoski, bari prezencia le Rav, aleluya. Pachav ke o Del janel suako nasualo, janel suako buchi, sar ke phen ke kado kurko but rudjisaile amare phral, ame chi kamas vi ame yek mai but te thas, ke nai kodo, porme ma nai ekilibro rudjimasko, ame ferdi o lanso inkeras mai angle, aleluya. O lanso jal mai angle, rudjisaile anda l manush, rudjisaile anda tumende, kai dikhen ame akana. Aleluya. Ai ando pachamos pachas ke si te svintsol ame o Del. Pastor Pepito, svintsol tu o Del, pacha le Devleski te avel pe tute, but narodo dikhav, nais tumenge, svintsol tumen o Del. Aven te kames jas angle ane vorba le Devleski, ame anglal sar te putav e vorba le Devleski, mangemas te sai phenes mansa: Devla, de mansa duma. Devla, de duma ka muro ilo, de duma ka muro traio. Ajes, Devla, ane muro kher sim, mura familiasa, ai kamav ek vorba tutar. Jutisar ame, Svinto Duho, puter amare ile, puter amare gindora. Ai na te das duma lagodjasa, numa te das duma duhosa, pachamasa, ilesa, ai kamimasa, pa tute, Raia Kristo, ke tu san ek Del, aleluya, kai ame trubul te das duma pa tute sa amare ilesa, sa amare traiosa. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Amen. Amen. Pachav ke e prezencia le Devleski la tusa kotse, kamav te dav tusa duma pa ek buchi kai dikhlem interesanto, ai kamav te andem vareso mansa, ai kamav ane kakala, de ma 10 minuti, 10 minuti, na mai but. Ai kamav te vulavav tusa e vorba pa patsima le Devleski. Andem tuke vareso. Andem vareso mansa, ai kamav te sikavav tuke vareso. Kamav te dav tusa duma pa kacha buchi. Dikhes, kacha buchi savore janas la, savore prijaras la, pe sa e lumia la. Numa me pachav ke kako bombonutso, kako guglimos, sai del tusa duma pa Del. Pushes ma sar, mek ma te phenav tuke sar. Me pachav ke kako patreto so dikhes tu akana, si te del tusa duma pa Rai, pa Imperato, pa Kristo. Mek ma te phenav tuke hantsi leski istoria. Kado bombono, kado guglimos, ek gajo lashardia les ane Amerika, ai lesko gindo kado sas. Ujim pashonar le vremi le Krečunoske, pashonar le vremi kai avela o Krečuno, ai vo kamelas te phenel, te puril, te pomenil so vo pachal, pesko pachamos. Kamelas le manush te ashunen so vo pachal. Ai vo lashardia kado bombono, kado guglimos kai savore janas ji ajes. Numa dikh, kado bombono, kado guglimos, ame sada yek dikhlam les pe kado patreto, dikhes salo akana. Sar ek robljori. Numa ando chachimos o gajo kai lashardia les, dikh so sas lesko gindo, lesko plano, ashun mishto. Lesko gindo, lesko plano, ai sar vo lashardia les nas kadia. Dikh vo sar lashardia les. Kadia. Ai dikhes, kado si o pervo punto, o pervo patreto kai kamav te sikavav tumenge. Kado sikavel ek buka, J, jot. Anda litura, anda alfabetika, kai si J. Ai kado sikavel amenge o pervo patreto, janes savo si o pervo patreto? Pa anav le Kristosko, pa anav le Jesusosko. Ke kamav te phenav tuke ke si amenge dino yek anav opral pa sa le anava. Phenel e vorba le Devleski ando Akt 4, verseto 12. Ke chi yek anav nas dino pe kadia phuv le manushenge kai sai skepin pe. Chi yek anav nai kai tela kado cheri pe kadia phuv dino le manushenge te sai skepin pe, sar ferdi yek, savo? O anav le Jesusosko. Aleluya. Yek anav si kai skepil, o anav le Jesusosko. E vorba le Devleski phenel ando Mateo 1:21, ke o anđelo avilo le Devlesko, ai da duma ai phena kadia: Dena anav ekha glata kai si te arakhadjol. Ai kodia glata, kodo tsinoro, si te akharen la Ješua, hebraisko. A hebraisko tolmachil o anav Jesus o skepitoro la lumiako. Ai me phenav haleluya. Luvudime, baro t'avel le Devlesko anav. Nai chi yek anav dino pe kadia phuv, muro phral, muri phe, kai sai skepis ame sar ferdi o anav le Jesusosko. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, vareso. Amburim gindis ke kai san lasho, vai kai sim lasho, vai kai san pachivale, ke kodo jutil ame te sai skepis ame. Kamav te phenav tuke, na kholiavo pe mande, shubis ame. Nai ke kai sam me tu pachivale, sodi pachivale avasa, sodi lashe avasa. Nai pala amaro anav, nai pala amare vitsa, nai pala kon sam ame, numa pala yek buchi si ferdi, pala o anav le Kristosko, haleluya, ke me ai tu sam skepime. Ai kamav te phenav tuke, ande pesko baro kamimos, ande pesko baro lashimos, o Del dia la lumia yek skepimos. Kamav te alares mishto, kamav te putrar amare yakha, kam butivar ashundian, numa ajes kamav te dav tu sa duma, sa mure ilesa, de tu gindo, o Del o Dad da yek vudar, da yek chaya, da yek drom te sai skepil pe o manush. O Jesus, o Kristo, o shav le Devlesko. Ai me phenav haleluya. Luvudime t'avel le Devlesko anav. Eta so si o pervo punto. O Jesus, o anav opral pa sa le anava. Kamav te sikavav tuke o duito punto kai sai arakhes pe kado guglimos, pe kado bumbono. Phenem tuke ke si te del tu sa duma pa Del. Dikh mishto. Te dikhes sa mishto, si dui kuloruria, dui farbi pe kado bumbono, pe kado guglimos. Ek data si parno, ek data si lolo. Mek ma te dav tu sa duma pa parno. O duito semno si. A e farba, o kuloro, o parno, puril amenge pa swintsomos le Jesusosko, pa chachimos le Jesusosko. Ke vo si ek Del swinto, haleluya. Sostar lo vo swinto? Phenav tuke sostar, ke vo lo Del. Sostar lo vo swinto? Ke vo vulel anda cheri, avel anda cheri. Kamav te phenav tuke so phenel o Romano 3:23. Phenel ke svako manush pe kadia phuv si bezexalo. Ai svako anda amende, svako manush xasardia ame pa chiv angla Del, angla Dad. O bezex kai trail ando manush, kai si po manush, meliarda les. O bezex kai si ando manush, duliarda les dur katar e fatsa le Devleski. Numa me phenav haleluya, luvudime t'avel le Devlesko anav. Si ame ek Del swinto, o Jesus sas swinto, bidoshako, bibezexesko, haleluya. Ai vo avilo anda cheri, arakhadjilo pe kadia phuv katar ek she bari, ai ashun mishto, traisardia ek trayo ando swintsomos. Traisardia ek trayo bidoshako, bibezexesko, haleluya. Janes savo trayo traisardia, haleluya? Kodo trayo kai me ai tu shora nashtisardiamas te trais. Shora nashtisardiamas te keras angla le yakha le Devleske, o Jesus mange ai tuke pherdia les so, yek trayo bidoshako, yek trayo bibezexesko, yek trayo ando chachimos, yek trayo kai pachalas o mui le Dadesko, tama palal phenel o Paulus pa leste ando Filipiano, ke kadia de dur gelo o Kristo, kai pachaia o mui le Dadesko, kai pachaia o mui ji ane martia, ji ane martia le trushuleski. Ta o Del o Dad da les o anav opral pa sa le anava, haleluya! Ai ande kodo anav kai si opral pa sa le anava, svako chang sai del changa, ai svako shi trubul te del, te phenel ke o Kristo si o imperato, o rai pa sa, haleluya! O Kristo traisarda kodo trayo kai me tu nashtisardiamas te trais angla Dad, savo, ek trayo chacho, bujo, bidoshako. Ai kon godi pachala ande lesko anav, kon godi pachala ando swintsomos le Kristosko, kon godi si ando Kristo, haleluya! Phenel e vorba le Devleski ando 1 Petrus 1:15, phenel kadia: me sim swinto, anda kodo vi tume san swinto, haleluya! Anda kodo si ame pachiv angla Dad, si ame pachiv angla Del o juvindo, ke o Dad o Del dikhel ame le yakhensa anda Kristo, swinto, vuje, chache, bidoshako. Me phenav haleluya. O trito punto kai kamav te sikavav tuke, ke pe kado guglimos, pe kado bombono, chache chachimasa, mai si pe kado nai, numa pel chache kai si, si dui raia sinore lole, Ai ek rai mai tsuli loli. Te dikhe sar mišto si opral, numa či dichol kade mišto, yek farba dichol. Ai kodola dui raia lole, kamav te dav tu sa duma pa soste del duma. Kodola dui raia lole kamel te phenel pa chino kai nakhlo o Kristo. Pal dukha kai nakhlo o Kristo, shav le Devlesko. Ke o Yesus nakhlo dukh, nakhlo chino. Marde les le bichosa. Dukhade les. Mardo, chungardo, akushlo pala tute ai pala mande. E vorba le Devleski phenel kadia ke o Židovo, le Ebreia, ingerde les angla kris e Romano. Te den kris le Yesusos, te den kris le Kristos. Ai kotse phenel e vorba le Devleski ke ingerde les angla Pilat. Ai ashun so sas o zakono židovisko, kamav te ashunes mišto. O zakono židovisko sas te keren kadia, te den 39 daba bichoske le Kristos. Numa ashun, o zakono židovisko nas o zakono o talianisko, o romano. O zakono romano nas 39 daba bichoske. O zakono talianisko romano sas kadia, kadi či de but te maren, kadi či de but te den, kadi či de but te pecharen le bichosa, pal dume, pal zea, pa kolin le manushesko. Ži pon či dikhena von, tala ke mai palal, mai si kodale manushes dosta zor te vazdel ek pharo baro trushul. Kamav te phenav tuke ke o romano vo sas sichardo te mudarel, vo sas ek gladiatori, vo sas ek manush sichardo te marel, te pecharel ai te mudarel, ai kana delas daba, kana delas daba bichoske, kamav te phenav tuke ke po gindo kado sas te mudarel le manushes. Ai ashun so sas ka romano, che instrumento sas les te del bicho, te marel. Von sas le ek bicho, ai vo sas kerdo kadia, yek kash sas, ai opral sas sar trin preshchi. Ai kodola trin preshchi kai sas phangle amblade ka lengo gor, ashun mišto, sas phanglo sar ek kotor plumbo, ai vi yek kotor kokalo pusado. Ta kana marenas le bichosa, kodola preshchi, kana malavenas le manushes, shinelas o mas le manushesko. Kana denas daba bichoske, kodo plumbo, kodola kotora kokaloske kai denas andre ando mas, kana pecharenas, mai palal kotora maseske tertin huchelas anda manush. Kamav te aliares che phari buchi sas, kamav te aliares che baro chino sas, ai kodo chino nakhlo Kristo pala tute ai pala mande. Nas vushoro le Kristoske. Numa luvudime baro te avel lesko anav, janes so pherdiol o Ezaia 53, verseto 4 ai 5, kai phenel kadia, ke vo la amare dukha pe peste, aleluya. Vo revdisardia amare dukha pe peste. Vo inkerdia amari dosh, amaro bezekh pe peste. Ai e kris kai trubula te perel pe tute ai pe mande, muro phral, muri phe, kashtar te del ame pacha, pelia po Kristo, po shav le Devlesko. Sa kodia dukh, sa kodola daba kai la, sas pala tu ai pala ma, palal bezekha la lumiake. Numa luvudime te avel ai baro te avel lesko anav, ke dikh so phenel mai angle, ke ande leske shindimata, aleluya, ande leske reni ame sam saste, aleluya. Luvudime te avel le Devlesko anav, ande leske shindimata, ande leske reni si ame o sastimos, ande leske shindimata, ande leske reni la amaro bezekh pe peste, ande leske shindimata, ande leske reni la e dukh kai nakhes tu ai me, aleluya, la la o Kristo pe peste, revdisarda la vo, te na revdis la tu. Luvudime te avel le Devlesko anav, aleluya. Eta so si kodo semno katar le dui raia. Numa dikh mišto, aliasav ka štarto punto. Mai si yek loro, o lolo. Ai grai mai loli. Ai kamav te dav tu sa duma pa soste del duma, beš manca. Del duma pa rat le Kristosko kai sas šordo. Aleluya. Kamav te dav tu sa duma pa putsiara le rateski, te san mantsar amo sar amen. Te san mantsar amo sar haleluya. Kamav te dav tu sa duma pa putsiara le rateski le Kristoski. Haleluya. Phenel e vorba le Devleski kadia ano Mateo 26:28, phenel e vorba le Devleski, seres o Kristo chida pe peske disciplonsa, peske apostolonsa, ai halia lensa o maro, ai pilia e mol, ai mai palal vazda o pohari o tahtai, ai phenda: Eta o nevo phanglimos, haleluya, kai si ande muro rat. Haleluya. Ai phenel kadia: Kado rat kai sas shordo palal bezekha le manushenge. Kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, ke o rat le Kristosko, haleluya, sas shordo palal bezekha, palal dosha, la lumiake, le manushenge, haleluya. Phenel e vorba le Devleski kadia, ke o rat le Kristosko chachardia ame. Kon phenel amen, kon phenel haleluya? Chi dav tu sa duma vorbi, ertin ke phenav kadia bushoro, bare vorbi phenav. Chachardia ame o rat le Kristosko. Romano 5, verseto 9, phenel e vorba le Devleski: Ame kai samas dur, o rat le Kristosko chachardia ame. Ame kai samas doshale, ertin so phenav, ame kai samas melale angla fatsa le Devleski, angla yakha le Devleske, o rat le Kristosko, o svinto, chacho busho, chachardia ame. Wow! Che bari buchi! Chachardo san, justifié san, haleluya, angla Del, angla Rai, angla Imperato, na pala muro anav, na pala kon sim me, vai so kerdem me. Numa ke o rat le Kristosko sas shordo, varekon te phenel amen, varekon te phenel haleluya. E vorba le Devleski phenel kadia, haleluya, ke o rat le Kristosko chindia ame. Pochindia ame, haleluya. Kado phenel ando Efeziano 1, verseto 7. Ke o rat le Kristosko, haleluya, kai del opral pa sa, kai nai pochin te pochines les. De kuchi kai lo, ashun mishto, nai tsena, nai prețo te des. Ai de kuchi kai lo, o Del o Dad alosardia te del les tuke via. Te shordol o rat le Kristosko, ai kodale ratesa pochindia ame o Del o Dad, pochindia ame o Kristo, haleluya. Ai chindia ame palpale peske. Kamav te raduis tu ando anav le Kristosko, ke chi mai sam kadala lumiake, vazde tacho vast, chi sam kadala lumiake, chi sam kadala lumiake, chi sam pe so godi jal pe kadia phu, nai la so kerel tusa, janes sostar? Ke ame samas liberime, frei, janes sostar? Ke varekon pochindia ame, ai nas ratesa jiganiako, nas versave ratesa, o rat le Kristosko, e bari pochin le Raioski, pochindia ame, haleluya, ai chindia ame peske, kaske, na mai la lumiake, numa le Raioske, la imperatsiake, le Kristoske, leske sam akana. Tela leski autorité sam, haleluya, akana. Leske shave sam, leske shea sam, haleluya, le Devleske, de pala rat le Kristosko kai sas shordo. Ai o Kristo imperato si amaro baro phral, varekon te phenel amen, varekon te phenel haleluya. Mek ma te mai phenav tuke so kerda o rat le Kristosko, haleluya. O rat le Kristosko, phenel e vorba le Devleski ando Efeziano 2:13, ashun so, pashardia tu pasha Dad. Wow. Pashardia ame pasha Dad. Ame kai samas dur. Ame kai samas hasarde. Ame kai hasardiam amaro drom, o rat le Kristosko pashardia ame pasha Dad. Pasha Del, pasha Imperato. Ke o rat le Kristosko sas shordo, me tu sai pashuvas ande prezenția le Devleski. O Ebreia phenel kadia ke akana sai pashuvas ando siguro, ando chachimos, di kai, angla trono la milako, varekon te vazdel pesko vast. Ashun, sai aves angla trono la milako, sai aves ande prezenția le Devleski, ke o rat le Kristosko sas shordo pala tute. A Efeziano 2:13 phenel ke o rat le Kristosko pashardia ame. Varekon te ramol, please, mangava ando anav le Kristosko, pashardia ame o rat le Kristosko, numa ashun so kerdia. Nai dosta ke pashardia ame. Ashun. Phanglia ame.